זאגט מען עפעס א עלטערע בחור אמאל אריינגעגאנגען צום רעבן, גאר א עלטערע בחור, זאגט רבי וואס וועט זיין? וואס וועט זיין? איך דארף א חתן מאן, א עלטערע בחור. האט דער רבי אים געזאגט, דער רבונו של עולם פארגעסט נישט קיינער, האב נישט מורא, דער רבי ווייסט וויפיל איך בין אלט? דער רבי ווייסט וויפיל איך בין אלט? דער רבונו של עולם פארגעסט נישט קיינער, אבער דער רבי ווייסט וויפיל איך בין אלט, האט נישט געקענט רעדן צו אים. דער רבי האט אים ארויסגעגעבן א שפאנציר, בארואיגן דעם בחור האט ער ארויסגעגעבן א שפאנציר, און אריבערגיין לעבן א מושב זקנים, זאגט אים דער רבי אפשר לאמיר ארויפגיין דא אין מושב זקנים אפשר טרעפן עפעס א זקן וואס געדענקט נאך דעם חתם סופר, רבי, וואס חתם סופר, ס'איז שוין דא 200 יאר פון חתם סופר, קום ארויף אפשר וועט מען טרעפן איינער וואס האט נאך געקענט דעם בעל שם הקדוש, רבי, פון בעל שם טוב איז דא 250 יאר, בסדר, אפשר איז איינער פארגעסן געווארן דא, אפשר איז איינער בטעות דא געבליבן. רבי, קיינער בלייבט נישט דא בטעות. אה, אזוי איז לעבעדיג. פון טויטע האט מען נישט פארגעסן, פון לעבעדיגע אויך נישט. נישט מען האט נישט פארגעסן פון אים. ער האט דערציילט, ס'איז געווען א אדם גדול אין בני ברק, מען האט געהייסן ר' בן ציון פעלמאן, זכרונו לברכה, רמ בענקים, גאר א אדם גדול, האט ער דערציילט, ער האט דערציילט צוויי מעשות וואס ער האט מיטגעלעבט, ס'איז א מורא'דיגע דערהער, וואס הייסט עס א מינוט, א מינוט פון הימל, האט ער געזאגט אזוי, ר' בן ציון פעלמאן, ברענגט ער אזוי איין מעשה, די ערשטע מעשה מסתמא ווייסט די עולם אז דער בריסקער רב איז אמאל געווען ביי א חופה, און איז געווען ביי א חופה, און דער רינגל, די חתן כלה אלץ גייט, דער רינגל האט ארויסגענומען רינגל הרי את מקודשת, און דער רינגל איז אראפגעפאלן, עס איז נישט סתם אראפגעפאלן, עס איז נעלם געווארן, עס האט אנגעהויבן צו זוכן און זוכן, ביז מען האט עס געטראפן און געגעבן פארן חתן נאכאמאל, ווייטער אראפגעפאלן, און נאכאמאל געזוכט, בקיצור מען האט געזען אז מען דארף עס זוכן און זוכן, און די עולם האט געווארן, די עלטערן געווארן אזוי זייער נישט גוט, וואס וואס איז דא, וואס טוט זיך דא? ביז דער בריסקער רב האט געזאגט, ס'איז גארנישט, ס'איז נאכנישט אנגעקומען די מינוט, ס'איז נישט אנגעקומען די מינוט. האט ער געזאגט, ס'איז נאכנישט אנגעקומען די מינוט. שוין, דאס איז באוויסט. ער האט גוט, האט ער געזאגט רבי ציון פעלדמאן האט דאס מקשר געווען מיט א צווייטע מעשה, מיט אז ס'איז געווען, ס'איז געווען א ישיבה פון בעלי תשובה, וואס דארטן א בעל תשובה, א בעל תשובה איז א חתן געווארן מיט א בעלת תשובה, א פיינע זאך, דער בחור א פיינער בחור, מ'רעדט דא א פיינער בחור, און א פיינע זאך, ס'איז געווארן א שידוך. אין די תקופה צווישן די אירוסין מיט די נישואין האט מען געארבעט שטארק זאל קענען חתונה האבן, אלץ. ס'איז געקומען צו די נאכט פון די חתונה, זאגט ער די כלה איז שוין געווען אין זאל, און אלץ איז, און שפעטער איז געווארן נענטער צו די חופה, די ראש ישיבה איז שוין געקומען, מסדר קידושין, אלץ, אלע זענען שוין געקומען, איינער נאך נישטא, ווער נאך נישטא? די חתן נאך נישטא, די חתן נאך נישט געקומען. ס'איז געווארן מען ווארט און מען ווארט, ס'איז געווארן שפעטער און שפעטער, ס'איז געווארן שפעטער און שפעטער, דער חתן איז נישטא, ס'האט אנגעהויבן צו דאגה'ן דעם עולם, ס'איז א חתן נישטא אזוי שפעט, איך האב אנגעהויבן שוין צו דאגה'ן ווער ווייסט וואס איז געשען. בקיצור ראש ישיבה האט געשיקט א בחור גיי אים אן צו זוכן, איך ווייס נישט ווי, די כלה איז דא שוין שוין געווארן שפעט, מען האט אנגעהויבן צו זוכן, דער בחור איז געלאפן, ער איז אנגעקומען און ער טרעפט דעם בחור אין ישיבה, דעם חתן טרעפט ער אין ישיבה, זאגט ער אים, דו ווייסט דו האסט היינט חתונה? זאגט ער יא. נישט צו שפעט וואס דו ווייסט אלע ווארטן. ניין איך האב מחליט געווען אז ס'איז נישט פאר מיר. ווערט א נארמאלער בחור. די אייבישטער זאל אפהיטן. א נארמאלער בחור האט מחליט געווען אז ס'איז נישט פאר מיר. וואס טוט מען דא? דער בחור איז שנעל צוגעלאפן צום ראש ישיבה, האט אים דערציילט. דער ראש ישיבה געגעבן א לויף, גענומען א קאר און געלאפן, געפארן צום בחור אין ישיבה, האט אנגעהויבן צו רעדן מיט אים, מיטן חתן. אבער דער חתן איז נישט געווען צו וועמען צו רעדן, א וואנט. ער האלט נישט בשום פנים ואופן, ער גייט נישט. בשום פנים ואופן, ער וויל נישט. גייט נישט. דער בחור וויל נישט, די כלה ווארט דארט און ס'איז געווארן שפעט, וואס טוט מען דא? האט דער ראש ישיבה גענומען שנעל א טעקסי און אראפגעפארן צום סטייפלער. ער איז אראפגעפארן צום סטייפלער און האט אים פארגעשטעלט דעם גאנצן מצב, ער זאגט אים די כלה דארט אין זאל, וואס טוט מען, די כלה, דער סטייפלער האט אויסגעהערט יעדע ווארט, און דער סטייפלער גיבט אים א פרעג, זאג נאר, דו האסט ביי דיר אין ישיבה, ס'איז דאך א ישיבה פון בעלי תשובות דארט, וואוילע בחורים בעלי תשובות, דו האסט ביי דיר אין ישיבה אויך נאך א בחור וואס קען פאסטן פאר די כלה? מטבע הדברים ראש ישיבה פון בעלי תשובות איז די טאטע די רבי ער איז אלץ ער ווייסט די תוכן פון די ער קען די תכונת הנפש פון די בחורים ער גיבט א מינוט א טראכט און ער זאגט פאר סטייפלער יא ער האט א בחור וואס איז אסאך א בעסערער און קען זייער פאסטן האט דער סטייפלער אים געזאגט לויף שנעל אין ישיבה נעם דעם בחור זע מען זאל אריינגיין אין זאל אין א צימער זאלן זיך טרעפן דער בחור מיט די מיידל דער בחור מיט די כלה און טאמער ס'איז בסדר גיין צו די חופה. האט דער ראש ישיבה האט אנגעקוקט דעם סטייפלער וואס נעמען א בחור קום קום צו די חופה. און דער סטייפלער דער עולם ווייסט דאך נישט דער סטייפלער האט נישט געקענט זיך שפילן איז געווען שארף. האט ער יא, גיי צו און שנעל. דער ראש ישיבה געזאגט ער איז שנעל געפארן צום ישיבה, פונקט אין דעם נאכט האט דער בחור זיך געלייגט פרי שלאפן, דער בחור האט זיך געלייגט פרי שלאפן, און ער טראכט צו זיך וואס טו איך דא, אויפוועקן א בחור קומט צו די חופה, ער טראכט צו זיך, און פון די אנדערע זייט רבותי מיטן סטייפלער האט נישט געקענט שפילן, נישט געווען סטייפלער ווער ס'ווייסט איז געווען, ער איז צוריק געלאפן צום סטייפלער ראש ישיבה, און האט אים פארגעשטעלט די מצב, ער זאגט אים דער בחור שלאפט, איך וועל אים יעצט אויפוועקן און אים זאגן קום צום חופה, האט ער געזאגט מיר צוגיין פארן סטייפלער, אפשר זאל איך צוגיין צו די כלה און זאגן אז ס'איז דא די חתן, די שידוך איז בטל, מודיע זיין, און מארגן וועל איך זען וועגן דעם שידוך גלייך. סטייפלער איז געווארן שארף, האט זיך אויפגעהויבן און האט געזאגט שארף, גיי שנעל וועק אויף דעם בחור! שנעל אויפוועקן דעם בחור! און ער איז געגאנגען, האט נישט געהאט קיין ברירה, ער האט אויפגעוועקט דעם בחור, און האט אים מודיע געווען, האט אים געזאגט, האט אים געזאגט אלץ, און האט אים געזאגט, האט אנגעטון בגדי שבת, דער בחור, און ער איז צוגעגאנגען שפעטער דער ראש ישיבה צו די כלה אין זאל, און האט איר געזאגט אז דער שידוך איז אראפ, אבער איך האב אסאך א בעסערן בחור, לאמיר א מינוט אריינגיין אין א צימער, זענען אריינגעגאנגען אין א צימער, זיי האבן זיך געטראפן, נאך א האלבע שעה זענען זיי ארויסגעגאנגען און זיי געגאנגען צו די חופה. און ובנו אחת מחורבות ירושלים. האט ער געזאגט, הערט, הערט גוט, ס'איז מיר געפאלן דא די עיקר די געדאנק, דא די שפיץ. האט ער געזאגט רבי צבי פילמאן גיב א קוק די צוויי מעשות, די מעשה איז געווען ביים בריסקער רב, שטייט די חתן כלה אונטערן חופה, אלץ מסדר קידושין, אלץ בריסקער רב, אלע אלע שטייען, רבי איז נאכנישט געקומען די מינוט, פאלט דער רינגל, מען זוכט עס נאך א וואך, פאלט דער רינגל, און אז ס'איז געקומען די מינוט, וועקט מען אויף דעם בחור, קום שנעל צו די חופה, אזוי קוקט עס אויס, אז ס'איז נאכנישט געקומען די מינוט, אלע שטייען אונטערן חופה. ס'פאלט א רינגל מיט דאס און אלע ווייל ס'נאכנישט געקומען די מינוט, אז ס'קומט די מינוט וועקט מען אויף קום שנעל צו די חופה פון שלאף, איך מיין אז דער חתן גייען צום חופה האט ער געמיינט ער חלומ'ט, ער איז נאר חלומ'ט נאר געגאנגען צום חופה א מעשה שהיה אין בני ברק, אבער יאר האט פארשטייט יעדער איינער מיט זיין מינוט, מיט זיין מינוט. איך בין היינט געווען ביי א חתונה רבותי, זאל זיין דורות ישרים מבורכים, וואס דארטן די כלה איז נעבעך שוין אויף א וועגעלע יארן לאנג, איך געדענק פאר עטליכע צוואנציג יאר צוריק האט מען גערופן דארט מחזק זיין, עטליכע צוואנציג יאר צוריק, היינט האט מען געגאנגען צו די, יעצט איז דארטן די חתונה אין בני ברק, א חתונה מיט א נארמאלע אינגערמאן, אבער א נארמאלע אינגערמאן, א טייערע אינגערמאן, א וואוילע אינגערמאן, וואס וואס איז דא? וואס איז דא? יעדער איינער דא איז דאס איז נישט צו פארשטיין, אלע ווייסן ס'איז יד השם, מ'זעט וואס איז טייטש פארמאכטע אויגן, א שידוך וואס דארף ווערן ס'ווערט, מ'קען דארטן אראפגיין פרעגן די משפחות, מ'האט מיר געזאגט דארטן איך בין אריינגעגאנגען און ארויסגעגאנגען האט מיר יעדער איינער האט מיר געזאגט עפעס זאכן וואס מ'זעט אז ס'איז נישט קיין שכל'דיגע זאך, מ'זעט מ'טאפט עס מיט די פינגערס.